Kissú ISIS or babote hotá hoiyé, zinnú niki Sheikh Burhan sáb asé ar Ustad Khaled asé. Ítarare kissú policy loiyóre, ítara Ustad Khaled ore Sheikh Burhan ore dóribolla policy gorer ehón. Toi, alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Arakan Rohingya, All Rohingya group or báiyain ókkol? Alhamdulillah, añí bála así, acá gorí onora bála asó. Toi, añí ekkán onorare message diyan óile, giyé de háliya añára uggwá police camp ot meeting boccílam. Ére police or OC ókkol accíl, inspector ókkol accíl, inspector accíl, bibinno dóronor camp ottún ítara inspector ókkol accíl. Toi ére meeting or mazé ítara kissú ISIS or babote hotá hoiyé, zinnú niki Sheikh Burhan sáb asé ar Ustad Khaled asé. Ítarare kissú policy loiyóre, ítara Ustad Khaled ore Sheikh Burhan ore dóribolla policy gorer ehón. Toi, átiyar gorai di, zeheno support or maddome ítarar loi meet goríyore ítarare kibábe dóra za, endikka uggwá policy gorer. Toi, onora ze zenot asó, iyót ucíyar ói zaiban goi. Toi, ar hás gorí e message gán óilde beggúnolla, lekin specifically Ustad Khaled ar Sheikh Burhan or hañsé zaibo buli onora foóñsaiban buli añí acá gorí. Assalamu alaikum. Clip yián ARSA foijjonto foóñsaiban. Assalamu alaikum. Toi beggún iín ARSA r báiyaindólla buli hoómodde. Ehón añárar Ataullah sábore de to bor bái ibáre dóra foijjé, Bangladec dóijje, Bangladecor mazé uggwá sail goríbo. Sail goríbo de hondilla hoilé, híbare modot goríyum, añára tuáñrattí, tuáñrare Arkan yián loi diyum. Ettí tuáñrar zaga tuáñra loi faribá, añára tuáñrare modot goijjum buli loi faribá, añára tuáñrare modot goijjum buli hoi uggwá lamba sail diyaré Ustad Khaledor uddúa, toi Moulana Sheikh Burhan sábore dóribolla zu goríbo Bangladece, kessú hátiyar tátiyar di, kessú miça tiça hotá hoi, utarare golaibólla. Añára tuáñrare modot goijjum, dec yián azad goijjum. Toi ARSA r báiyaindóre beggúnore hoómodde, mottí ARSA r uore eén ekkán ador muhábbot asé hondilla hoilé, añára eto bosór, 10, 20, 30 bosór party goijjí de, honódin uggwá Mog mari no fari. Toi baade tuáñra de Mog mari faijjó, tuáñrar fúañti mottí ekkán azu asé de, tuáñrar fúañti óde de giya jahad goríbolla, tuáñrar fúañti miliyaré óde de Mogore maribólla ekkán azu asé. Hétolla mui tuáñrare icára gorí dimodde, añárattí aijja Bangladecor government loi kélaidde ebbe hommán 35 bosór óiye. Bangladecor government hondilla beiman munafek de yián tuáñra eddur no zaníba, tuáñra eddur no kolo. Mui Bangladecor government ore héndilla sinom, Israilor hotá biccác goríba, Bormar kaferor hotá biccác goríba, kintu Bangladece hoibó de government e ók, public ók, hoibó de íba totally biccác no goríba. Israile hoiyé hotá yián biccác goríba, toó kintu Bangladece hoibó de yián biccác no goríba. Hétolla tuáñra Bangladecor modot goilleyó, kessú hátiyar tátiyar dana dana modot goilleyó, tuáñrare Arkan yián loi diyum buli hoi, tuáñrare zodi bailet félai, salet félaito sailé, Bangladece félaibolla zu goríbo. Mone hoilé hátiyar diyére Arkan yián azad gorók goi Bangladece. Toóu de tuáñra Bangladecor government loi totally dola no óiba. Yián beiman de yián tuáñra yó zano, mui yó zanom, Bangladecor government ibá beiman de yián, iín Bangla no, iín Hindu, Hindu. Toi Hindur hotá biccác no goijjó tuáñra, hítara zodi añárar bái óito buli, añárar edún hátiyar di zabollóti, toi baade Hasina raza óite, RSO óite, RIF óite, hátiyar nok, mastor Dilwar óite, hátiyar maár giya faáror mazé garai aijjé de, dóriyaré nokóre hári félai feliyar loi, giya hári háriyaré fusár goríyaré hátiyar iín dana iín nelai loiyé de. Bangladecor government héttor beiman munafek. Mottí bicí tojurba óiye, mui mastor Soid Alam tuáñrare hoómodde íba. Toi baade tuáñra Bangladecór sailot tuthor nogoríba, Arkan yián azad gorí der héen hoilódde toó Bangladecór sailor mazé añár ustad hálot loi, Cék Burhán sár loiyaré Bangladecór sailot noforibá, Delhi doggói toó tuáñra ítarar loi Bangladecór goborment loi tuthor loi dola noóiba. Tuáñra ziyót asó híyot dola eddin no eddin incállah añára zaga añára loi mariyaré loi fariyum. E Bangladecór sailot fori gilé goi, ek kuwate party íba báñgi felaibálla zu gorédde, ARSA íba. Mottí ekkán arzú asé de tuáñrar fúañti miliyaré óde óde Arkan yián azad goríbolla. Hétolla arzú furai nofarim buli tuáñrare icára gorí dómodde mui, tuáñra Bangladecór sailot mazé tuthor noforibó. Hátiyar douk, fonna douk, toó tuáñra dola noóiba. Tuthor loi tuáñra dola noóiba. Tuáñrar zaga mazé oinno manúic di feçaiyó, toó tuáñra nozaibá. Party íba mani zibá niki añárar Abu Amare giya botgas uggúa lagaiyé, híbar mazé faní diya foredde añárattú íba zinda óibolla, fañs diya foredde baribólla. Tuáñra íba ebong Bangladecór gobormente party báñgi felaibólla, ARSA re zinda rakíbolla buli íba goríbo sailé íba. Tuáñra beci úciyar, kilip yián ARSA foijjonto foóñsai fán.